الحمد لله ثم الحمد لله وجب الشكر كهجرة الله سبحانه وتعالى أتسبر بقي ما جمل بحمد الرحمن نعمة yang Allah berikan kepada kita terutama nikmat al-Islam nikmat al-Iman nikmat kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikmat al-hidayah inayah taufik wasihah walafiah begitu juga salawat serta salam tidak henti-hentinya kita haturkan hadiahkan kepada yang kita Nabi Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam serta para keluarganya para sahabatnya para tabi'in tabi' tabi'in -tabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila jin Ya ma'azrah hadirin al hadirat rahiman wa rahimakumullah lanjutkan di dalam membahas Pembahasan kitab Al-Manhajusawi Di dalam membahas tentang masalah ilmu, amal, sifat takut, sifat warak dan sifat ikhlas Masih di dalam pembahasan bab ilmu Terakhir kita membahas di dalam kewajipan bagi kita untuk mempelajari ilmu Dan mengajarkan ilmu itu sendiri Lalu kita bahas juga di dalam keutamaan menulis ilmu dan menyampaikan ilmu tersebut. Sebagaimana Habib Zain bin Ibrahim bin Smith Mata Allah bitul hayati Menjelaskan tentang Faslun Thalis fi hurmatil man'i ilmi Wa kitmanu Fasal menjelaskan tentang keharaman bagi kita untuk tidak memberikan ilmu atau menyembunyikan ilmu tersebut. Sebagaimana kemarin sudah kita bahas, sebagaimana Allah nyatakan dalam firman-Nya, qala ta ta'ala wa id akhadha mithaqa alladziina uutul al kitaaba litubayyinuunnahu linnaasi wa la Sebagaimana Allah nyatakan di dalam firman-Nya, wa id akhadha Allahu Dan sesungguhnya Allah sudah mengambil perjanjian. Kepada siapa? Alladzina utul kitaba. Kepada mereka orang-orang yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya untuk apa? Litubayyinahu linnas. Untuk mereka menyampaikan ilmu itu kepada orang lain. Menyampaikan ilmu itu kepada seluruh manusia. Wala taktumuhu dan mereka tidak boleh menyembunyikan ilmu itu. Sebagaimana pernah kita bahas, ketika Allah Subhanahu Wataala memberikan ilmu kepada kita, maka ilmu ini murni dari Allah. Sebagaimana sering kita dengarkan ayatnya, Subhanaka la ilmalana ila ma alam tanah. Maha Allah, la ilmalana. Tak ada ilmu bagi kami. Ila ma alam tanah kecuali ilmu yang murni Engkau berikan kepada kami. Ketika kita duduk dalam suatu majlis Ataupun bukan hanya duduk Baik itu duduk, tegak, berdiri, berjalan dalam keadaan apapun kita orang Ketika kita mendapatkan suatu ilmu Duduk dengan orang soleh sambil makan Duduk dengan orang alim Lalu berbicara tentang ilmu Maka ketika kita mendapatkan ilmu itu Itu adalah sesuatu yang diinginkan oleh Allah kepada kita orang dan Allah inginkan kebaikan kepada kita orang Ketika kita babakan ilmu tersebut Tapi bukan hanya kebaikan Allah juga sudah menjadikan kepada kita Suatu perjanjian Memberikan suatu perjanjian kepada kita orang Untuk apa perjanjian ini? Untuk menjelaskan ilmu itu kepada orang lain Dan tidak boleh bagi diri kita Untuk menyembunyikan ilmu tersebut Ingatkan ini Ini ayat ingatkan ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita orang ketika kita mendapatkan ilmu maka ilmu itu harus kita jelaskan kepada orang lain dan tidak boleh bagi diri kita untuk menyembunyikan ilmu tersebut. Sebagaimana dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ma atallahu 'aliman 'ilman illa wa khadallahu alayhi minal mitaq ma akhadha 'alan nabiyin ayubayinuhu wa la yaktumuh kata Allah dalam satu hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan tidaklah Allah Subhanahu Taala memberikan orang alim ilmu illa wa khada alaihi kecuali Allah juga mengambil perjanjian kepada mereka orang ma khada ala nabiin sebagaimana Allah mengambil perjanjian kepada para nabi-nabinya untuk apa ayubayinuhu untuk menjelaskan ilmu itu Walayak dan tidak boleh bagi dia untuk menyembunyikan ilmu tersebut. Makanya kita orang punya kewajiban ketika kita dapatkan ilmu, jangan sampai ilmu ini hanya untuk kita saja. Nah. Balik ke rumah sampai ke nama bini, balik ke rumah sampai ke nama anak, balik ke rumah sampai ke nama dolo, balik ke rumah sampai ke dengan wong tua, balik ke kantor sampai ke nama teman kantor. Kenapa? Karena ketika Allah berikan ilmu kepada kita Allah juga sudah mengambil perjanjian kepada kita Untuk kita menjelaskan ilmu tersebut Ancamannya luar biasa Fa'idha <tuk> su'ila alim min ilmi yajibu ali min al-ahkam al-isam wal-iman Jika seorang orang alim ditanya tentang ilmu Ketika kita, orang yang berilmu, yang memahami ilmu tersebut, kemudian ditanya tentang ilmu tersebut, wajib bagi kita untuk menyampaikan ilmu tersebut. Ilmu apa? Apa seluruh ilmu? Tidak. Min ahkamil islam wal iman. Dari ilmu hukum-hukum islam. Keimanan kepada Allah. Kaifiyah salah. Tentang kaifiyah secara solat. Tahara, bersuci dan selainnya dari perkara-perkara ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. La lam yashahu shukut an dalik. Dak boleh bagi dia diam akan hal tersebut. Fa man intana min taklima alam Allah wa katamal bayan kepada orang yang mencegah ilmu, dak mau, mau menyampaikan ilmu tersebut, menyembunyikan ilmu tersebut, ilmu alladhi aujibahu alaih yang diwajibkan harusnya dia sampaikan. Fa gad dakhala fil wa'idil warifi kitab wa sunnah. Maka dia masuk di dalam ancaman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ancaman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim? Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi tsamanan qalila ula'ika ma yaquluna fi butunihim ilannara wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun 'alim. Ancamannya luar biasa ya ikhwan. Apa kata Allah? Mereka orang-orang yang menyembunyikan dengan apa yang telah Allah turunkan daripada ilmu. Wa yastaruna bihi qalilan, lalu mereka membelinya atau menjualnya dengan harga yang murah. Ulaika mereka itu mayakuluna fi butunihim ilanna. Mereka itu tidak akan makan apa-apa kecuali dalam perutnya ilanna kecuali api neraka wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Allah tidak akan berbicara kepada dia. Apa artinya? Allah tidak akan memberikan rahmat kepada dia. Wala yuzakkihim dan Allah tidak akan mensucikan dia. Walahum adzabun alim dan bagi dia azab yang sangat pedih. Ya Allah. Dalam lain ayat lain Allah juga nyatakan innalladziina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di may bayanu lin nasi fil kitabi ulai ka Allah wa yal'anhum lainun mereka orang menyembunyikan dengan apa yang telah kami turunkan kepada mereka dari penjelasan dari petunjuk sebagaimana yang telah kami jelaskan kepada manusia ulai maka mereka itu akan dilaknat oleh Allah dan mereka akan dilaknat oleh Allah oleh makhluk Allah yang akan melaknat mereka masyaallah ancaman orang yang tidak mau nyampaikan ilmu Menyembunyikan ilmu Dia tahu nak tidak jawab ilmu tersebut Ini ketika wong itu menyembunyikan Ketika ditanya tentang syariat dia tidak mau jawab Dia katakan Lalu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan man su'ila an ilmin fakatamul aljamahullahu bil jaminan nar yaumil qiyamah Barang siapa yang ditanyakan tentang suatu ilmu kemudian dia sembunyikan ilmu tersebut aljamallahu bil jamin nan nar yaumil qiyamah maka dia akan dikekang dengan tali ikatan kekang daripada api nerakanya Allah yaumil qiyamah. Dalam riwayat lain Rasulullah mengatakan ma min rajulin yahfadhu ilman fa yaktamahu ila utiya bihi qiyamah muljaman bil jamin Tidaklah seorang yahfadhu ilman hafal faham tahu tentang suatu ilmu fayaktumahu kemudian dia sembunyikan ilmu tersebut illa utiya bihi yaumal qiyamah muljam membeli jaminan nar kecuali kelak nanti dia akan didatangkan oleh Allah pada hari kiamat dalam keadaan kekang terikat dengan ikatan pada api nerakanya Allah Subhanahu wa taala naudzubillah min naudzubillah makanya dalam satu hadis juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan akhrajah khatib al-Baghdadi يعني بعد حديث معاذ بن جبر رضي الله عنه إذا ظهرت الفتن وصب أصحابي فليظهر العالم علمه ومن لم يفعل ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه شرفا ولا عاجلا ذكر سيدنا الإمام الحداد في دعوة التابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا ظهرت الفتن Jika sudah tampak-tampak fitnah, fitnah di mana-mana. Oh, ini zaman yang sudah. Ini zaman sumber fitnah sudah. Meningatakan di zaman sekarang ini ada fitan. Sudah tampak fitnah-fitnah. Wasubba fitnah. ashabi dan sahabat sahabatku dicaci maki. Apa kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Wal yudhiri alim ilmu. Maka wajib bagi orang yang alim menampakkan ilmunya Wajib bagi orang alim menampakkan ilmunya Wa man laf yaf'al dhalika Barang siapa yang orang alim tersebut tidak menampakkan ilmunya Sudah terjadi fitnah ke mana-mana Dan sahabat nabi dicaci maki Dan mereka sembunyikan ilmu tersebut Tak mau nampakkan ke orang alim itu bahawa dia orang alim Apa kata Rasulullah SAW fa alaihi maka dia akan mendapat laknat Allah wal malaikat dan laknat para malaikatnya Allah wan nasi ajmain dan seluruh manusia akan melaknatnya la yaqbalullahu minhu syarfan wal ad Allah tidak akan menerima taubatnya dan Allah tidak akan menerima ampunannya bayangkan ancaman Rasul bagi wong yang alim tidak mau menampakkan ilmunya kalau sudah terjadi fit fitnah fitnah ni ada kan Wa radhiyallahu min al mukattaba fi la ba'd wal al umur sebagaimana Imam Al Haddad menulis surat kepada orang-orang yang punya kebijakan apa di antara surat tersebut di dalam perkara tersebut beliau nulis tersebut apa wa akhadallahu mithaqal ladzina utul kitaba li yubayyinnahu lin-nasi wa la ngirim surat ke pemerintah apa isi suratnya huh. isi suratnya tuh waqad akhadallahu mithaqah sesungguhnya Allah SWT sudah mengambil perjanjian kepada mereka orang-orang yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa menjelaskan kepada manusia huh, dan tidak boleh menyembunyikan ilmu tersebut ya. untuk apa wajib menyampaikannya hak itu hak yang batil itu batil ini ada, kan lalu wabil ma'thur jadi ada kewajiban bagi orang alim menyampaikan kepada para pemerintah para pejabat para penguasa untuk menyampaikan itu hak itu hak jika itu batil itu batil Dia tak boleh menyembunyikan hal itu. Kenapa dalam satu riwayat hadis kamin kamin malikin syi'atu fi sahabil ulama min ahli zamani li tarkihu munusha wa adami irsadihim lahu ilal had. Dalam riwayat dikatakan berapa banyak daripada penguasa-penguasa, raja-raja, pejabat-pejabat Sayyatuhu Keboroannya Dosa-dosanya Fishafil ulama Ada di lembaran para ulama Dosanya mereka itu Ada di lembaran para ulama Ada di dalam diri para ulama Apa sebabnya? Min ahli zamani Ulama-ulama di zamannya Apa sebabnya? Lil tarkihumul nusha Karena Mereka para ulama tersebut meninggalkan untuk memberikan nasihat kepada mereka orang. Wa ada mu ilah hak dan enggan untuk memberikan petunjuk kepada mereka menuju hak perkara yang betul, yang perkara yang benar. Artinya jika tidak ada ulama yang keras yang menyampaikan kepada mereka yang hak itu hak, yang batil itu batil, Maka setiap perbuatan maksiat mereka akan ditimpakan oleh Allah kepada para ulama. Karena tidak memberikan petunjuk kepada mereka orang. Tidak mengarahkan mana yang hak itu hak, yang mana batil itu bahwa batil. Bayangkan. Jadi harus ada memang ulama-ulama kita yang berani menyampaikan yang mana hak itu hak, yang mana itu batil-batil. Kalau di zaman sekarang ini justru berbalik. Ketika ada ulama-ulama seperti itu justru kita benci, justru kita tidak senang, justru kita mengomentari dengan hal-hal yang negatif. Padahal kalau tidak adanya mereka orang, seluruh orang yang alim, seluruh orang yang paham bahwa itu batil, diam akan kebatilan tersebut semuanya berdosa. Angkanya disebutkan wa khairul muluk malikun yasduru an ra'il ulama. Sebaik-baiknya penguasa adalah penguasa yang setiap pendapatnya adalah pendapat para ulama. Wa syarul ulama dan seburuk-buruknya ulama mayaj'al ilmah tahbi'an li ra'il muluk yang menjadikan ilmunya mengikuti pendapat para penguasa. Bayangkan. Nauzubil la thumma nauzubillah. Ini ada kan. Wa min kalam Imam Abdullah bin Husain bin Dahir radhiyallahu anhu. Beliau katakan, "In ihtikar ilmi asyad min ihtikar ta'am." Keburuan menyimpan ilmu, menimbun ilmu, tak mau, mau menyampaikan ilmu, itu lebih buruk daripada menimbun makanan. Oh, kalau nimbun makanan itu sudah buruk sudah. Menimbun ilmu lebih buruk lagi kata ulama. Kalau Habib Ahmad bin Umar bin Semit nafa Allah bi undur tashdidat al-waridha fil ihtikam al ta'am. jingoklah kata beliau. Habib Ahmad bin Umar bin Semit mengatakan lihat. Buruknya orang ancaman Allah bagi orang yang menimbun makanan. Sehingga makan itu tidak bisa bermanfaat Hapal lagi ilmu Orang yang nimbun ilmu Tak mau menyampaikan ilmu Tak mau menyampaikan hak itu hak Batil itu batil Itu lebih buruk daripada orang yang nimbun ilmu Makanan tersebut Bahkan Imam Syekhul Imam Islam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari Siapa beliau? Hmm. Beliau Imam Al-Alama Al-Fagih Gadil Gadah Syekhul Islam Abu Yahya Zakaria bin Muhammad Al-Ansari Sugnari Mesri Yang lahir tahun 823 Hijriah Wafat di tahun 926 Hijriah Termasuk pembesar ulama di dalam adab Imam Syafi'i R.A Mengatakan Wa min jami'in bain ilmi wal wilayah Umar bin Ma'ruf wa nahi munkar Beliau terkumpul di dalamnya di dalam diri beliau itu ilmu kewalian amar ma'ruf dan nahi munkar yang luar biasa. Ini Bahkan beliau katakan apa? Ia antak tuma ilman an aduika. Hati-hati kau daripada jika engkau menyembunyikan ilmu daripada musuhmu. Bayangkan kita musuh kita tak faham. Kita ada ilmu, kita tak sampaikan kepada musuh kita Hati-hati, ancaman Allah Fa'ina syari'i Hagi kata inna mahuwa lillah wa rasul Karena syari'at ini untuk siapa? Untuk Allah dan Rasulnya Jadi jika ada orang menyampaikan ilmu Kita harus bersyukur Jika ada orang yang menyampaikan ilmu Kita harus bersyukur Sudah disampaikan ilmu Kenapa? Karena ketika kita menyembunyikan ilmu kepada musuh kita Sudah tidak baik Ano ah, ilmu ini bukan kan mulia siapa pun ilmu lillahi wa lirusul. Ilmu ini, ini kan Allah dan rasul Bukan karena manusia. Nyatakan. Wa min syartin kullu muhibbil lillahi wal rasuli an yuhibbu nasyra ma syar'a Allah wa rasuluhu fi jami'il alqi. Daripada syarat setiap orang yang mencintai Allah dan rasul adalah dia. Syaratnya adalah dia harus mencintai untuk menyebarkan syariatnya Allah dan rasul kepada seluruh makhluk sawaun akan asdiga au ada baik itu kawannya ataupun musuhnya wajib bagi dia untuk menyampaikan semua ilmu tersebut tanpa menyembunyikan ilmu tersebut imam sufyan thori Rahimullah beliau katakan apa man <todohan> bakhila bilmi ubtilabi ihdasalath wong yang kikir dengan ilmu Tak mau menyampaikan ilmu maka Allah akan binasakan dia dengan seekor di antara tiga perkara apa Allah? Yang pertama Allah berikan bala apa? Anyan Dia akan kehilangan ilmu Banyak kita dapatkan ini Allah hilangkan Banyak anak punya teman-teman Alim-alim Masya Allah Ketika dia pulang tidak mau ngajar dia Karena apa? Sibuk dengan bisnis Begak Bisnis be Akhirnya tidak mau ngajar faham dia orang alim dulu anak sempat belajar sama beliau Akhirnya apa? Hilang ilmunya Hilang ilmunya Masya Allah Kenapa tak mau nyampe ke ilmu Sama kita orang Kita dapat ilmu Majlis rutin kita orang Rutin tak majlis Apa lempel Hah? Apa sebabnya Ilmu yang kita dapatkan Kita tak sampaikan kepada orang lain Masya Allah Sikap Yang kedua Ayamutu walayan fa'yantafi'bi yang kedua apa? Kalau dia tidak nyampikan ilmu Dia mati, ilmu yang dia miliki ini tidak bermanfaat untuk dia Dia mati, ilmunya tidak bermanfaat untuk dia Sering kita duduk majlis Kalau kita tidak nyampikan ilmu itu Kita mati pun tidak bermanfaat ilmu yang kita miliki Tidak bakal jadi kebaikan buat kita Untuk jadi kebaikan buat kita ilmu yang kita dapatkan dengan cara apa? Sampaikan kepada orang lain. Dengan cara apa? Berbagai macam. Kalau kita tidak pacat nyampaikan ilmu itu, ajak wong itu duduk dalam majlis salim. Itu daripada mengamalkan ilmu yang kita dapatkan. Apa? Ngajak wong untuk dekat sama Allah. Kalau tidak, mati tidak bermanfaat. Yang ketiga, wong. Hei, tuh tubuh. Kitab-kitabnya akan hilang Sama ini Anak punya Zohid Banyak kitab-kitab Lama-lama tak baca juga macamnya Hilang ilmunya Akhirnya kitabnya apa? Bagi-baginya Sudahlah kata dia Ambil kitab anak ambil lah Anak tak bacanya juga Dulu banyak kitabnya ambil mbek kalau Hilang habis kitabnya Masya Allah Ya akhirnya Makanya anak buka kitab ini maki eh, tab ini maki HP ini. Disinggung oleh guru ana, Ya Abdullah. Ngingungan apa? Ya Ahmad dia bilang. Dulu ha, mereka orang kalau pengen punya kitab itu mereka nulis. Ketika ada kitab hilanglah berkah nulis. Hilanglah berkah nulis. Tak lagi nulis. Kenapa? Ada kitab sudah tinggal beli weh. Be. Tidak nulis lagi Sekarang ini Ada gadget ini Ada HP ini ada. Oh tidak bawa kitab lagi Ada, harga gadget ini Hilanglah berkah kitab Dikatakan ini mau ini be, mau ini ni anak ke mana kitabnya, ratusan kitab di sini. ngapo? gampang menurut anak simple, mengatakan menurut anak simple takut di bawah jok tak apa, tak mana boleh tak apa-apa Kalau kitab dah gaduh dah taruh bawah jok Su'ul adab Kurang ajar dengan kitab Orang yang tidak ikhtimam Tidak perhatian dengan kitab eh, Dia tak akan dapatkan ilmu Salaf itu luar biasa mengajarkan kita Mereka punya guru, guru kita punya guru itu luar biasa eh, Tidak memperhatikan kitab dia Maka Allah tidak akan berikan keberkahan di dalam kitab dia Allah tidak berikan keberkahan di dalam ilmu yang didapatkan dapatkan jadi kitab itu harus rapi, tak boleh dikapar-kapar kembal sembarangan. Buku catatan harus rapi, tak boleh kapar-kapar. Kita tak perhatian mana buku kita, tak perhatian dengan kitab kita, buku kita Allah tak akan berikan keberkahan di dalam ilmu yang kita dapatkan. Bayangkan perhatian mereka orang. Angkonyo penting bagi diri kita kawan sampaikan, ajak wong. yang kita dapatkan ilmu ini sampaikan kepada orang lain. Kita dapat juga nyampaikan kita punya HP sampaikan dengan HP kita. Kita dapat juga punya motor. ajak kawan kita boncing untuk duduk dalam majlis talim dengarkan majlis. Semuanya banyak corok kita untuk menyampaikan ilmu itu banyak corok. Apalagi di zaman kita diberikan berbagai macam kemudahan walaupun kesulitan tetap lebih sulit ilmu itu kita dapatkan. Mudah-mudahan. Dengan kita duduk dalam majlis ini, Allah subhanahu wa ta'ala berikan keberkahan di dalam ilmu kita Dijauhkan dari segala perkara yang menyebabkan kita jauh dari Allah Jadikan ilmu kita ilmu yang berkah, ilmu yang menjadikan kita tunduk takut patuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan juga kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Untuk kita, untuk orang yang kita cintai, orang yang cintai kita atau yang tidak senang kepada kita Atau orang-orang yang pernah berbuat baik dalam hidup kita Atau yang pernah kita dolim, atau yang mendolim kita dari kursus muslimah Kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala اللهم بعد الله هم بذنك يا ربنا زدنا زدنا ومركنا الله الله فاتكننا كيدا في حال <سؤال> حسن الخاتمه يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه في خير ولو في العافيه اللهم ارزقنا فهم النبي فاحضر الاصلين شراط الحاملكه المجرب اللهم عنا بعلم زدنا بحلمي واكرمنا بتقوى جبلنا بالعافيه الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد نبينا وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين هذا معقول لكم والف منكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته